Loron di'ak maluk karena-na'in Tatoli atuál nian iha territóriu Timor-Leste, no mós diáspora. Ohin ami daudaun ne'e ami iha lokál ne'ebé sei hala'o lansamentu ba estrada ligasaun husi Gleno ba Letefoho ne'ebé sai preokupasaun durante tempu barak nia laran. Hanesan ita hotu hatene, Timor-Leste ukun-an kuaze tinan 24, ne'ebé fulan Maiu mai sei kompleta tinan 24, maibé estrada ne'e nafatin la iha kondisaun di'ak. Ohin maka loron istóriku ida iha istória populasaun Ermera iha ne'ebé kuaze tinan barak nia laran sira preokupa. Ho preokupasaun ne'e, governu responde iha dadeer ida-ne'e, populasaun sira entuziazmu tebes hodi para mai partisipa iha serimónia lansamentu ofisiál ba estrada ligasaun husi Gleno postu administrativu Letefoho. Maluk sira, hanesan ita-boot sira haree daudaun ne'e iha ensinu báziku iha Eraulu, postu administrativu Letefoho, komunidade sira entuziazmu tebes atu partisipa iha serimónia lansamentu ne'ebé sei lansa direta husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, no mós akompaña husi membru governu sira ne'ebé oras ne'e marka ona prezensa iha ne'e. Iha hakarak atualiza ba ita-boot sira katak daudaun ne'e membru governu lubuk ida, inklui membru parlamentu no entidade tomak Estadu, igreja ninian, marka ona prezensa iha ne'e hodi asiste direta serimónia lansamentu ba obra ida ne'ebé sai preokupasaun maka'as ba komunidade Ermera durante tempu barak nia laran. Hanesan ita hotu hatene, durante okupasaun Indonézia kuaze tinan 24, iha governu Indonézia liuhusi provínsia ba dala 27 konsege konstrui estrada, maibé liu tempu balu estrada nakfilak fali ba tahu. Iha estrada ida-ne'e iha tempu udan, komunidade sira tenke hasoru tahu, nune'e mós lagoa ki'ik ne'ebé nakonu iha estrada. Nune'e mós iha tempu bailoron, komunidade sira tenke hasoru nafatin dezafiu liu rai-rahun barak ne'ebé implika mós ba sira-nia saúde. Tanba ne'e, loron inísiu ida, loron ida ne'ebé hahú, hanoin oinsá atu bele dezenvolve estrada ida ne'ebé durante tempu naruk komunidade sira preokupa. Iha hakarak atualiza ba ita-boot sira katak daudaun ne'e iha ona resintu ensinu báziku iha Eraulu marka ona prezensa husi Ministru Obras Públikas, Ministru Transporte Komunikasaun, no Vise-Ministru lubuk ida, inklui Sekretáriu Estadu lubuk ida, membru Parlamentu Nasionál, padres husi Letefoho no Ermera ninian, nune'e mós husi populasaun husi suku lima nulu resin ne'ebé pertense ba Atei, ode sira ba loke dalan ne'e para. Rezultadu pozitivu, maske iha antes ne'e promete katak atu lansa, maibé la konsege tanba tenke prenxe prosedimentus legais, leis, no mós regulamentu sira ne'ebé Banku Mundiál, CAFI, tantu entidades relevantes sira ne'ebé relasaun ho projetu ida-ne'e oinsá para bele konklui tiha, no kumpre tiha regulamentu sira-ne'e hafoin bele hetan lansamentu. Nune'e ohin leis no regulamentu sira ne'ebé ke iha konsege prenxe no hola duni papél importante husi entidade relevante sira konsege prenxe duni, ohin konsege ne'ebé lakleur tan sei hala'o lansamentu iha Ermera ida-ne'e. I maluk haree-na'in, Tatoli ninian hakarak mós atualiza katak projetu ida-ne'e sei kaer husi kompañia internasionál ida husi Xina, ho naran China Civil Engineering Construction Corporation, ne'ebé halo estrada, halo sira, halo grande projetu, grande projetu sira seluk. Tanba ne'e, istória kompañia ne'e estabelese iha tinan 2019, no empreza internasionál ne'e halo projetu obra kuaze nasaun 70 hale'u mundu ninian. Maluk haree-na'in, Tatoli atuál ninian, akompaña rekonstrusaun povu Ermera, tipu ba na'in sira, maibé ho sira-nia pasiénsia, ho sira-nia pasiénsia ne'ebé konsege ohin governu no ofisialmente sei hala'o lansamentu fatin ne'e. Kapitál nasaun nian katak ba Dili. Hakarak mós atualiza katak iha Ermera kuaze postu administrativu neen, kompostu husi suku 10, deskulpa, ami hakarak hatete kompostu suku 56, iha ne'ebé estrada nasionál liga husi kapitál Dili mai Gleno, munisípiu Ermera ninian, labele dehan kondisaun estrada di'ak, maibé ligasaun husi Gleno ba postu administrativu tolu, liuliu postu administrativu A, hanesan postu administrativu Atsabe, Letefoho, Hatulia A, Hatulia B, kondisaun ne'ebé ita bele dehan seidauk di'ak hodi fasilita movimentu komunidade nian. I maske husi tempu ne'ebé naruk, serimónia lansamentu ofisiál ba estrada ligasaun husi Gleno ba Letefoho, nune'e mós estrada urbana iha kapitál Gleno ninian. Tanba ne'e maluk sira, ami sei nafatin atualiza programa tomak iha durante serimónia ne'ebé sei hala'o iha suku Eraúlu, postu administrativu Letefoho. Husu ba maluk sira lalika sees, akompaña nafatin pájina ANTIR ninian, hodi akompaña prosesu tomak ba lansamentu estrada ligasaun husi Gleno ba Letefoho.